Dja sta bon. Nhos ta konta kel stória. E algen txoma na tilifoni. Wala, algen txoma na tilifoni e N ka N ka N gosi nada fasi ka ten bon mison N fuji fidju di trabalhu Sima N fuji fidju di trabalhu Nhos ten ki da-m papel Bon dia, bo ora, bo tardi pa tudu mundu N ta spera ma nhos sta dretu, ami tanbe sta dretu na parti di Sinhor Jezu Kristu la di riba E nu ten fé na El ma El ta djuda-nu, ma El ta abensoa-nu nos tudu. Nu ta atxa ma El ta abensoa-nu nos moku, nos kaminhu, ki tudu ta da dretu na nos parti. Bon sin, N ten uns dia N ka sta na live, mas é ka modi falta di kusa fla i é monti kusa fase. I ki bu ten ki live é un kusa ki ta ben dipôs. Bon, xa ben algen ki txoma na tilifoni, algen txoma na tilifoni, bo ta intende? Txoma na tilifoni di un asuntu mutu inportanti. Oi. Bon, no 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 no. Mosinhu, ka nho ben na nha mama. Nhas maia, nhas maia odju. Ma tanbe pode djobe. Korda soitu. Buru na djata. Mosinhu, nhas oi. Ami un algen gosta di brinka, gosta di divirti, mas N ka mau pesoa. N ka un algen ki ta kansa algen kabésa txeu. N ka un algen ki ta gosta. Nsi, pa N konta nha stória. I dipôs, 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 kantu N ba Kabu Verdi, nu fase nos kónpra, dja N fase nha kónpra tudu dretu, wala. Dipôs N ta ba N sta mi ku nha irma, nu mi i nha irma, nha nha rapasinhu ben ben, nu staba nos karu i Lukis ben un monti algen di praia ba kontra ku mi. Pamodi kantu ki N ba Kau Verdi, ami nho sabe ma ki N ba Kau Verdi, ami é besta na ami é buru na djadu. Ami N txi ami N ba pa Boa pamodi kantu ki N ba Kau Verdi N bai pa Boa Vista, N ba pa praia, di praia N ba Boa Vista, di Boa Vista N ben pa Sal, di Sal N ben pa li. Ma tudu N ba féria, N para N para i três dia na Sal. Saja na Boa Vista, N para kes otu na praia. Dinheru kaba na sal. Por isso ki N ta fla, no, no ta sta atentu, so ki é un kusa ki nos omi nu ka ta mutu rapara. Mosinhu Juvino sta pa li. Oji, oji N ta trabadja na kade, eh, ta luan. Mosinhu, ami kantu ki N ba Kabu Verdi, na kel maré Ki fama sa ta kumesa? Nau, fama dja kumesa binha. Pamodi mi, ami N ta fazia vida na 2017. Dja, ma kel manera ki N ba Kau Verdi dja dja staba kel un di kel jetu, di kel jetu, mas kantu ki N ba Kau Verdi primeru bes ki N ba Kau Verdi, mas N foka mas na para la ku nha familia pamodi nha mai tive internadu, tive paralizadu, nha mai staba mutu duenti, bu ta da probidadi di kila. É ki menus ki munti omi ki ba feria ta kori tras di mudjer, ma mesmu Kabu Verdi a ku ba feria, si ten algun pitadinha pa bo, bu ka mesti kori txada pa somada nau, ta bai ti kila na kasa. Verdadi é pa fla, so ka nha xati. I kaba kes omi bunitinhu bazofu ka famozu Dipo no dipo mi sta la trankilu Nu ba somadu nu fla si Mi ba pa Boa Vista di Boa Vista N para 3 dia na Boa Vista Dipos di 3 dia N panha avion N ba pa praia Ami dentu di avion pa N ba pa praia N tinha dizafiu ku mos N kunpra un kabesa di kabra Dja sima txia N fla minina pa ranja un kabesa di kabra Ranja un kabesa di kabra Ku se garefa kabesa di kabra dintu di fixon ku piskos ku tudu kabesa di nhos obi kuse ki nha ta papia nhos nha ta papia nhos di kabesa di kabra kabesa di kabra nin tudu pitadu nha ta pui si frenti kabesa kabra nha ta fla nhos kabesa kabra kabesa kabra dja n ben na fe di kel jetu nhos oi wala tudu kusa resolvi dintu di avion n kume ki kabesa kabra n ka sabi kenha ki oiaba kel video. Pamodi mos fla-m ma sta pa N gosta di karni, ma dintu di avion N ka ta kume. N fla-l ma si da-m 100 eru ma N ta kume. Modi da-m 100 eru me? Mon sinhor, mi dintu di avion é proibidu di fuma, ma é ka proibidu di bebe. Si dintu di avion es sta bende kumida, modi ku ka ta ti kabesa kabra? Nau, mon sinhor, N ka ta, e kabesa kabra N ka fase vídiu, nau. É kabesa kabra ki N fase vídiu, nau, é kabesa purku. Kara di porku sima sta. Ya, kabesa kaba, kabesa di porku, N ka fasi vídiu pa nha tilifoni sta seku. Kel-li di Boa Vista pa praia. N gosta di pa N konta kuza dretu. N ka pa N konta kuza di, N ka ta konta kuza di tras pa frenti. Kantu kabesa kaba kantu N ta kume ki N ta binha, N ka fasi vídiu pamodi nha tilifoni sta seku. Kantu ki N ta bai di praia pa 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 Boa Vista ki N kume kabesa di porku dintu di avion, ki géra la ki mudjeris. Un mudjer fla ma N ka pode kume, N fla mudjer, mi ka sa ta fuma droga nau, mi ka sa fuma sigaru, mi sa kume. Ami N ka ten dinheru di kunpra katxupa, ma karni é karni. Pa mi N ka konta stória li di di la di Somada. Mi dja N ba Somada, dja N txega Somada, N sta djuntu ku nhas fidjus. Bu sabe kau kau di primeru bes, nho sabe kuse modi. A bu txega kau di primeru bes, bu ta djo sabe ma é sodadi txeu. Kaba mesmu su ba Kau Verdi pa otu ilha. Bu ta rabentadu na kel otu ilha i na ta bu ta tenta ba pa praia pa bai rabentadu e ku e ku durmi e ku bebida e ku monti senas. N bai N ba fasi N fla no N aproveita N fasi nha kau N tinha karu Hilux ki ba ba buskan na praia era Hilux di kenha? Kenha ki ba kontra ku mi nhor Deus? N ka ta lembra ken ki ba kontra ku mi. N ka sabe si era Francis di Deba ou kenha, mas N sabe ma un algen ba kontra ku mi la praia, primeru bes. Mi kantu la praia, mi ben la mi fasi konpra na praia, dipôs nu torna fasi konpra di Somalia. Nu kunpra bebida i i serveja, whisky, ku kusa di kume, saku di aros, kaxa di di galinha, e kel-li, e kel-la, munti konpra. Nu fasi konpra, dipôs nu ben di Somalia, ki N kunpra grogu, ki N kunpra kel-li, ki N kunpra kel-la la ku telu. Mi la ku telu, ki mi na txoma, fla-m, Oi, amor, abo ten Kau Verdi bu ka ta fla? Mi nu ta fala, ma nu ta fala poku. Bu sabe, bu ta resebe mensajen txeu ka mi mesmu, ami, ami ta resebe, ami ta responde kel mensajen poku. Nu sta trankilu. Kel algen txoma-m, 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 N fla, bo, é un Zequinha di Kau Verdi, ka mi N sta agua férias sem modi. I, ami sta trankilu, dipôs nha irma responde telefoni. E tin foi, ten telefoni na mon, sabe, agua Kau Verdi ku telefoni di marka, telefoni, kel uma telefoni sima, sima, sima ke aparelhajen ki nha ta bende li. 15 metru di konpridesa. El fla, N kre fala ku ku di kel jetu. Fala ku di kel jetu, ah, bu ten Kau Verdi, bu ka ta fla-m kel kel. N fla, ya, N ben pa Boa Vista, N odja-u ben Boa Vista, N ten gana konxe-u, bu sta na praia. N fla, no, N ka sta na praia, N sta na Somada, na Santa Katarina, la undi ki ten mudjer más bunita di mundu. So mintira go. Ma e ten sin. El fla, N ten gana konxe-u, mo ki N ta fla pa konxe-u? N fla, ami gosi, si N ba fora, ba praia, mi praia propi N ka ten seka ku ba praia nau. Ami ka ten mudjer ki ta pun ba sai di mata pa mata ta koi la praia, N ka ta bai. Si bu kre ba tenta-l fora. Pa praia é prigu, praia é prigozu. Praia é prigu ku, ku, ku tagi, é prigu ku mudjer, é prigu ku bandidu, é prigu ku gasta dinheru, é prigu ku linguaradu, é prigu ku tudu kusa. Ma é sabi tanbe. Ami N sta la trankilu na nha pas. Mi na fla undi N ta mura. Na ke mari na paraji di Pingu Txuba é na paraji di Kutelu Saitu. É na paraji di Kutelu Saitu. É na paraji di Kutelu Saitu e é na paraji di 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 Kutelu é na paraji di Kutelu Saitu. N fla, oi, su kre ben, bo ta bai na paraji di Kutelu Saitu, bu ta indiga kaminhu. Ma mi nunka ka pensa ma un algen ta saiba di praia ki pa bai pa ba fora si di tardi. Pamodi fladu algen a ki te rostu pa un kau, a ku te rostu pa ba un sitiu, bu ta bai tu txiga, basta te fe na Deus. Ami N sta la, mi nu bai nu txena pai nos karu, mi N fla-l undi ki N fla bu ta ben di Somada, viaji ta pui na paraji Pingu Txuba, di paraji Pingu Txuba ta fla kaba kes algen ki é konxedu li, undi bu fasi bu ta sabedu undi ku ta bai. E txiga na, e fla algen di Iasi, ami N ta fla di nha parti. Debe den debe algen di Iasi fla, Oia, pun na paraji di pingu txuba, N ta ba pingu xuva. E pode pudu la, wala, e pode pudu la, e txiga, mosinhu, mi poku mi no sta la matu, no sta la na kasa, riba kabra, sima asasinu, ta mata kabra, ta ta foladu kabra, manha no txiga, aparelhaji ya pudu na na rua, e kel u dos kuluna, sima ke baril li. Mutu más altu ku uma sonbeju la na kasa nton é un é kes algen ta dixi ku ta kon aitu dintu di pedra osi algen aki kre leba zekinha si ka dintu di infernu nu ta leba ka ten algen ki ta stragau pa kali algen si kre da un kusa ou kre fasi un kusa ka ten algen ki ta stroba ma mi staba nu staba lonji mi txega kasa ta la dintu ku rapasi ta bebi grogu É ka si primeru bes ki N bai, era grou ka txiga propi. Nta konta nha verdadi, primeru bes ki N baba, 50, un pa li un 40 litru grou N ben e e kaba, kaba. Pamodi dipôs go ki N ben, kes manda boka ki N fla-s, aki N ta ba Kau Verdi de viaji, nhos kunpra nhos grou, N ben nha grou. Munta di N ka bai pamodi la Kau Verdi es ten un visu, a ku ba Kau Verdi bu ta da-s ropa, bu ta da-s kumida, bu ta da fase festa, ma senpri es ta papia di bo. Bu ka ku dinheru, bu ka ku kel-li, kel-la, kel-la é un kastigu ki es ten. So ki mi, N ka ten prubléma. Bon, mi si N ba Kau Verdi ku nha dinheru, N paga nha pasajen, N ba pa kasa nha mai, N ka txoma-u, N ka pidi-u nada. Bu bai inda, bu bai, bu bai linguara. N fla-l, N fla si, a ku ta ba de viajen ki N ba nha kau, bu ta ba, bu ta kunpra bebida, bu ta bebe. Prazu ki de viajen, wiski sobra. Ami pur izenplu, N oja kel algen ta ben frenti kasa, sabe, a ku, a ku ba viajen di nobu, mai ku fiju ta sta na undi ki bu bai. Nen si bu kre da un punhetinha sukundidu ka ta konsida. N ten rapasinhu pikinoti N ba kasa na rapasinhu ba toma N ta kume. N ba dieta rapasinhu ba dieta N ta kume. N ba kusinha rapasinhu N ta kume. N ba rua ki mi N ta nha tras. Undi ku bai algen bu tras pamodi tudu algen bu tras. Pamodi imigranti, si munta ki na Cabo Verde ta da imigranti valor ki ka ten. É ka tudu imigranti ki ten valor nau, ten munti imigranti ki ka imigranti nau. Bo ta intende? Nho diskulpa. Dipôs, mi ke mina txeu, mina ben na kara, ben di karu ti txiga, ti txiga la kasa Kamilu. Bo ta intende? Ben di karu. Ami, nu ten ki, mosinhu, kel uma son ki N tinha bedju, ka mintira, di nha zona ta obidu la Junku. Ten dos kulunon la na rua, un rabolisu dintu na rua, e ka sima li ki sima ngata papia na sima ka ta kuidadu pulisia ta ben ha sa papa. La nau, la nha fora la e buru na txar. Ki jinti ta so na fola, na ta fola kabra, ki fla ku uma bodekon ki ta foladu bodeku ki di kila. Buru, un ke mina ta ben frenti kasa, n fla oxi ki n txiga, oxi ki n txiga dja algin dja ben tuku ma, n tinha ku medu di kantu algin, di sai tubaxu, n tinha di kanselu, n tinha di praia, n tinha di tarafal, ku somada ki n leba inkumenda, ma n fla, ami un ke minina kes Mini di 18, mini di 2000 ta travesa frenti do kasa ku ta kongai, ta katikati, ta ben txeki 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 txeki. N fla diaxi, N fla kel la odja, N fla kel la debe ser algen ki ben buska inkumenda, N fla debe ser la di Tarafal. Nau, N lebaba kuse ki N lebaba, N lebaba un tilifoni pa un mina la di Tarafal. N ka pensa ma era kel mina. Ta ben, ta ben, ta ben, mina txiga la na kasa, txiga kunprimenta tudu algen, kunprimenta tudu algen, sta la trankilu, eh di kel jetu, modi kel di kel la. Nu ka fla nada, mi bai ba ba la pa. Pa kusinha, sta la dintu ku gentis, kili kila, kili kila, kili kila. 10 ora di noti nu sta la tudu badju, beju, toki ta rabenta, kabra riba rua, whisky é whisky, é bebida, é sereveja, garafa pa tudu konku lader. Mi perguntadu si mi fala si i mi da ntoeba nta bai. Staba iti di junda la, staba munti iti, staba staba munti imigranti kel dia staba la. Nse mi nka ten kulpa, pa toia pa toma banhu. N sai migranti dja mandaba kusa tinha toalha branku la ka ta toma banhu la Cabo Verde n ta toma n ta toma banhu ku toalha branku n ta limpa n ta toma banhu ti fai ta ku ta ferga ku tudu kusa mozinhu bu ta traba bu ta limpa ku toalha branku ta fika pretu fia ma nos li ka ta ka ta fika. Ami ki sta fla toalha toalha la staba kantu toalha riba mesa riba riba kama maleta pa tudu kau N baba ku 3 maleta 3 maleta ki N baba ku tinha kusa mas kusa pa la N la kuartu ki fla mi N tinha txabi nha kuartu N tinha nha dinheru nha nha 100 kontu pa la Nau N baba ku 200 tal kontu 300 N txiga sta la buru na txa Algen ki ka fasi un kusa nhu ka ta da parajen. Abe bu ta obi munti algen ta tene mudjer dintu kasa, munti omi dintu kasa ta ka ta kre dexa sai ou ta sioma. Algen si kre fasi un kusa ka ten nada fasi. É omi ou mudjer. Kenha ki ka ten ten fai ta perefuzu nada. Ami kantu da 10 ora, kaba kel mina go, staba tudu omi sta tras di kel mina bonitinha, acho ki tinha un bistidinhu si ki ma intentadu boa bunita riba rua, so ta da pa li ta da pa la, ningen ningen ka sabi kel mina kuse ki el fasi la, ningen ka sabi. Sta la la kusinha ta dja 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 sta la dja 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 nbudia sulada di mamai ta e ta e e e rafoga kusa dentu di kabra e otu na e limpa tripa ma kasa di algen mosinhu rua di algen mosinhu na kes tenpu e kes tenpu ki N baba Kabu Verdi primeru bes era otu live mosinhu la nu es uniku kusa ki prublema ki pun raiba des é kel modi bu fasi pa es Bu ta bai, bu ta da ropa, sapatu, kamisa, bu ta da dinheru, bu ta das grogu, bu ta faze festa, bu ta festa tudu santu, tudu dia kume na bu kasa, durmi na bu kasa, tudu kusa la. So pamodi si dinheru, dinheru é ka un kusa di dinheru é ka tera, é ta kaba. Ta txiga tenpu ku ka ta ten dinheru di da, ta pidi 50, 500 skudu, ta fla nau, N ka ten mas, pabia dinheru sta kaba. A ku afera dinheru aves ta kaba. Kela é ka so mi, é ka so bo, munta algen dinheru ta kaba. Nho ka sabe kela. I, i dipôs, Ô Lino, ka wá fla bu patron pa ba diklara-m dadi di ki N sta di trabadju. Ka diklara-m ma e ta, e fika diklara ma N sta na trabadju, ta pui-m na trubunal. Agó e ta baza-m di dinheru. Nhos odja li. Ta la 10 óra ki nu sta iti, sta munti imigranti la, sta migranti, ómi, mudjer. Kel minina so ta ben pa li rua, ta ben pa li, ta pa la. Ma kel sta na da bóita, sta na da bóita dintu kasa, meu, si ta da bóita. É sima ku tra mudjer di kasa di nobu, ku tra mudjer di kasa di nobu, ki mudjer ta bira ta da boita pa tudu kau, ta da boita, nau, nha trabadjadera suguru propi. Ma kes kusa ki é família, mosinhu. Ma si rapari dintu rostu ta klama ta fla, mi ta da ton di nha pai te na papi. Dipos ki mi ben odja. Por akazu é boa pesoa, dretu, suguru, nos é grandi amigu, grasas a Deus. Tava la, eu também kel live li, eu tenho que só pedi, mas eu tenho que conta tudo que tem a mim. E depois, está lá, mozinho, não está camariado não, conta a verdade. Bem, tem tudo que mulher pode ter de bonito que o homem tá gosta. Tem tudo, cá tem Flamengo com Samaria, café, direito. Não, a mim pensa, a mim, a mim faz assim, está sendo migrante, está na casa, está lá, está lá, está lá. Já está 10 horas, 11 horas, já cá faz, já cá fazer o curso, já pudo, que mozinho, sabe? Kel kongu ku karni kabra a ku kume ku grogu di Kabu Verdi. Suka, pur isu ku ta omi na Kabu Verdi ta kume buru, ta kume kabra, galinha, tudu. A kume kes kuza tera tera la, sangi ta ferbiu na kadiera, bu ta sega. Segu, segu, N ka ta odja. Ami kantu ki nu sta la, nu sta la, nu sta la, ami N sta la, la baxu N ka ta djobi baka. Nha mãe moi te kantu kabesa baka pa mãe velha ya sta mais obi doente ta fika ta kansa kabesa pa manda dinheiro pa rason pa kel kila ku ma di ma di sais kabesa baka pa bindi pa pa fika ku ma pouco si bindi ta ranjuda ku dinheiro nu sta la baxu ki ta djobi i nha rapasinho fla i ma ma minina ta mi nen ka sabe si nomi ma minina sa ta txoma ta txoma ma ma mesti toalha mi kantu mi fla mesmu mesti toalha pa nta banha. Ami nha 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 porta kuartu é la ki N tene mákina ta toka mákina ta toka ta pum N tene mákina ta toka la pamodi ta mákina da fora ta dexa mininu mininu ta monti mininu la ta mexe Nos N ta konta stória ma un stória dipôs N ta ben N ta inplika nhos pamodi ki N ta konta kes stória li ki pa nu toma atenson dipôs ki N ben la di la di baxu ki sta la na ku Djo di Mari ki sta staba kantu migranti la pa Iti djunta staba la e staba ku família staba otu migranti pa la ki staba migranti pa li pa la staba monti migranti la kantu N txiga la Emigra e dja sta mas tempu mi txega la festa bedju e karni ta bai ta ben o grogu ta bai ta ben omi la la kobon di koka detadu na txon dja fronta ta vumita grogu e otu dja sta la xintadu ka ta labanta e otu dja futa garafa di usi ta ben pamodi kes atxa bebida es ta ben pa mata kabesa e otu ku serveja dintu di obu friu dja friu dja djobu sta pa li pa la sta bai la kau verdi amor mi kantu ki N ben ben txega fla si ah di kel jetu ranja ntoalha li. N fla, sta riba kama. Ami N fla ma toalha sta riba kama, mi N ka fla Mozinho, ami N ta konta nhos verdadi, ami na nha pitada, N ka ta brinka nhos ku el. Mozinho, algen dja fasi pididu ma dipos dipos N ta pui nhos. Nhos obi, ami na nha pitada N ka ta brinka txeu, aseri. Ku karni N ka ta brinka. Ya, mi kantu mi na fla dipos, no nu ba pa kusinha. Sta kabesa kabra dintu kongo. N ba tra kabesa kabra ki sta la kintal, ta kumia kabesa kabra, mi na sai ba kasa di banhu, pamodi no la ka venta kasa di banhu. Kasa obi konpu. E mi na ba toma banhu la kasa di banhu, mas pior ainda. Mas pior ainda. E ba toma banhu, sta munti rapasi, mas sta mas di 20 algen la na rua. Ku algen grandi, sabi, aku, aku, pamodi mi ntxia, ntxia Kau Verdi, N txiga praia, N txiga kasa nha mai dentru di 6 ora di tardi. Sima N txiga, bodeku na korda, matadu, é festa be. Ken ki sta la pode fla. E dipos nu sta la, genti di riba la ben ben, di kasa djunda, genti di pa di nema, kanta di baxu la, é kasa di algen. Kabra matadu, N fla metadi pa pui na kongu, pa nu nhemi, pa nu kume, pa nu pari. Mi na staba la, mi na dipos, mi sta la la kintal, dentu di 10 i tal pa 11 ora, mi dja kada boita tudu, dja dja ka limpadu tripa kabra. Kabesa kabra na kongu ya sta la guardadu pa mi ki sta friu ku nha garafa di vinhu ku nha garafa di vinhu ku nha senas no mi grandi bro mi sta la trankilu mo si e kusa sabi nta fla ku ami omi ke ba kau verdi ku sta na medu ku familia kau bai nzo ma mo si pa kori txada traves di mi di pitara sta dintru ropa li pa tru i da pitara di ropa tra dinheru so ke ki da dinheru i sta torna pidi di volta ma kila ka prublema mi nka ta da no sta tudu trankilu na pas di Deus sinha ke na sinhor Jesus Kristu la di riba dintu ku nha mai so nha velha ta txora kel kila nta xintadu ta kume kabesa kabra kel kila Bu sabe, no li nu ka ta kume txeu sima kin di la Kau Verdi. Mi na bata o anhu pasa na kel toalha ki N tene era kor di roza ki sta ra ra kama. Ami, pamodi dintu ami di na kasa no mai ten munti kuartu. Pamodi dintu nos kuartu ten ten kuatu kuartu. Nos kasa ten seis kuartu. Menu nha kuartu ki N fase ki é fora. Nha kuartu é fora. Nha kuartu N fase-l pamodi é ki N ta meste da nha rabenta nha zeka diabu, mi N ten salabanku rixu ki ta txoradu pa ka obidu. Ami, ami mi na ba dintu kantu ki ben di toma banhu la di di kintal, ki ben ku kes kel troxa kadera un me ta ma parse ki ben ki e toma banhu ki bu ten ki ta pui bu ten ki ta pui nin sin ki ta taia mama. Ma bu sabe a ku ta ben kes parti. Mosinhu, ami kantu ki N odja, ki N odja, bon, mosinhu, ami N ta da un kuza, ami N pode ser tudu kuza ki ten na mundu, mas. Nau, mi é finu propi, mi N bira, mi gosi, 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 ma gosi ma N sta pa sekular, ma sen blokiau, ma. Mosinhu, nhos odja, parse ma é kel mina li ki bai propi, é kel mina li, dja, a donu dja parse. Mosinhu, ba toma banhu. Ben Ave Maria. Mosinho, dentu kintal staba so gen grandi ki sta lba, sta rapasi la pa rua. E mi na mei di gen grandi, ami sempri foi ami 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 ka mutu omi di sta na mei di kolega txeu. Ami sempri dintu ku gen grandi ku mudjeris ku karni, mi kila ki kosta. Ami omi ka ta sta dintu ku txeu. Sta la tudu trankilu. Kantu mi pasa nos tudu gen grandi, mamai fla si, kantu ki mi na dja dja pamodi na na sala É kuartu di nha mai. Na kel otu é kuartu di mininus ku kuartu ki ka ka ten ningen. Nha kuartu fika la la nonde ki N fla pa panha toia, ma mi N pidi-m toia pa e toma banhu, N ka pidi nha mai pidi-m toia. Ma mozinhu, mi N kusa di kel-la, ai N ka kume, N mori seku rusu, ma N ta kume sin. Verdadi pa fla, kel-la é verdadi na uu ke N ta kume sin. Kes ta ma kel-la, mozinhu pasa, kantu ke kanba di ke ba pa sala, mamai pensa ma e ta si kuartu, ma e poi e ka sabe kuartu kuartu nunde pamodi. Ma bon ka fla na pamodi e staba ku nha mai pa la. Ami kantu ki mamai fla fi, abo konxe ke mina la? N fla, nau. N fla, mi ka gosta, mi mi soi manda mensaji na Facebook, kusa ki ora ki N ta txega, mi ta mi ta ben, mi ta ben, mi ka sabe, mi mi ka fla nada. Mas kusa di kel-la, mosinhu, tudu algen la na kasa, mosinhu, N ta konta nhos sima kusa foi. N ka sen konta mintira, ma kes stória li N kre kontaba el a muitu tenpu. I N gosta di vídiu N ka ta konta so nha stória. N ka sabe N papia di di stória. Ami kantu ke kanba, pamodi dintu nos kasa, dintu nos kintal, era moda un diskoteka. Ki mi ki faseba pa N ta pua baiu pa festa. E mora un diskoteka, ma el é mesmu grandi. La dentu el ta leba pa li pa li un 400 algen. 400 algen el ta leba dentru ki ta bai. É grandi. Acho ki ten 10 metru kuadradu. Dentu kintal el ten 2 pilar, 3 pilar. E oi ten kuartu, si ten kuartu N ta pua baiu la senpri. Kenha ki sta li ki kustuma ba festa la nos kasa dentu kintal pode komenta ma N ka ta konta ka si. N ka sabe si era 9 metru kuadradu. Ô 10 metru kuadradu ki ten dintu nos kintal é grandi. La é un é mesmu la dintu nos kintal ta da 4 kuartu kas. Ya. Mi kantu ke pasa nha ta kume mi ku mamai, sta mamai, genti di baxu la, genti di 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 Nema, staba munti genti la na kasa. Tudu kala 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 sta bunitu. Ke mané ba Kau Verdi magru. N sta magru sima katxor di sta sima liton di ke kel katxar di li li ki ta pari ku tudu liton di tomati. Magrinhu. Ma N tinha gana ba Kau Verdi. Nhos oi. Kantu ki mina pasa na kes toalha, kes toalha é ka toalha kes toalha grandi di korpu, é kes toalha más ô menu. A ku a ku pudi ba mama li nsin, su tia mama más ô menu, kadera ta, ta fika kel pena. Sabe ke mini sta na praia txeu. Un dia é uma kuza, é, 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 é maravilha. N pasa kantu sama genti di Kau Verdi ta papia faxi, genti di Kau mesmu grandi grandi. Sima pasa ke bai, e bai diretu pa nha kuartu. E la ki makina di toka sta, sta mesa di toka la grandi na un kantu, N ten maleta tudu riba kama ku kusa, sta un monti whisky na na pe di kama, staba un 10 garafa di whisky na pe di kama asi, ku sapatu ki N tra dintu maleta, ma sapatu é un kusa ki N ta tra di maleta primeru. Ki N sta ki N sta la, staba nha rapasinhu la ta so na djobi sapatu, kusa ka ki ta leba ki ta leba. Nha rapasinhu ma ma sugundu nha rapasinhu. Mi na bai sima txiga fla N kre troka ropa N kre troka ropa mi kantu ki N oia mi na kamba di ba ki N oia ma ma kaba pa kuartu di mamai ki N oia ba logu pa nha ki N oia ma ba logu pa nha kuartu na foda-se ki N oia ma ba logu pa nha kuartu mamai fla abo kila abo kila é kenha kila é abo mesmu N fla nau mi ke mi soi manda mensajen mi kre konxe mi kre ben Dja, mi sima fla mi kre konxe-m ken ta dja mansa na live ta txuma-m pa fora mi pasa mai propi Dja. Kantu ke fla-m, mozinhu voz ta sai. Mi kantu ke fla ke bai, mozinha, nha zoia sorti di Nelson di kel jetu. Alén ki mudjer ba kasa ku mi la Kau Verdi, N ben N ten dokumentu sabi. Ami N ka fronta ti oxi. Nha zoia ti undi ki Dios aki tene kusa pa so ki kada sai pamodi la di familia. Mas obi, mozinhu, N larga kabesa kabra ki N sta sima N sta, ki N sta la, ki N sta la. N larga kabesa kabra, N da un kopu di vinhu txapu, N laba mon, N ba pa kuartu. Kantu N ba kuartu, N atxa-i so na tra ropa dintu si saku. Dja i ka tinha nada más mamas, kes mama inbudiadu ki adura ka pudu monti, sima Gil ta fla. Kantu ki N odja kel mama, kabésa pa riba, mozinhu, ami Zé ka diabu sai, fika más di 200 metru di kunpridesa. Nhos ta ntende? Kusa stika ki pa fitxa porta, kusa ya tranka. Agora porta staba saradu pa nha porta so bu abri, e ta tenta sara e so. So ki mininu sta sta sempri nha tras. Mosi ami nka liga porta, ami nka liga ninguém. Kantu ki n'odja ki kusa ma sta, ki n'odja ma kusa sta pa Nelson di ki ami nka papia nada mosi. Ami ami nka skama, ami nka da tempu nen di da beiju, nen di fasi nada. Nen di fasi nada, por isso ki no no munti na Cabo Verde no toma atenson ku munti cenas, ku doença, ku família, ku tudu cena mosi. A música sa ta toka máquina da quarto. Nho sabe ma ten ke minis ki so começa da ku Zeca Diabo ta ten um grito brutal. Ma é tudo minis ki ta grita, é ka grito. Nho toma tudo alguém ki ta grita, é ka grito. Tem mulher ki só ma pulmão na mama assim, ah! Ah! Não! Kel la não. Ten kel ki ta grita di sabura ku sabura propi. Ami porta staba saradu, ami ka sabe, ami ka sabe. Ami un poku jenti na kodje moeda na txon, ami nta da raiz na nha saka di agu, ma nin di buru na txada. Múzika finda, gritu sta. Gritu. Assim, kel-li é stória, kel-li é fazi ki un ómi más pode pasa na se vida. Gritu sta, ma sô ki go kantu go ki mi dja dispaxa, ami N krê tirmina rápidu. Na jinela sta más di 30 kabésa di algen na jinela ta djobe-m, ami sô na kaska ma N ta pa un lus sta dintu kuartu di burmeju, ma bu ta odja tudu. Kes stória li, kantu mi ba Kabu Verdi N konta mamai, kantu dja ma sô ki mamai pensa ma mininu sta ta grita, pamodi minina e ten korpu, e minina inda, e tinha pa li 19 ô 20 anu, ma bu ta odja na korpu ta odja ma e na jovi inda, sô ki mamai pensa ma minina ta grita. Mamai sabe mi ki pari, sabe mi ka ten ke seka diabu ki ta poi N ta grita tantu manera asi. E tudu ka ten fla ma mi ma mi ma mi mi pila mundu, ma mi ka ka sima ta pensa. E Músika finda, nhu sabe músika es tempu era na CD. Músika finda, ki finda ta da pause, ta para. Ma mi N ka ta obi, mi N sa ta obi so barulhu di kadera bam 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 bam. Ami N ka dispaxa, ma tanbe aku kume karni kabra. Kabesa kabra, fufura di kabra, obu di kabra, vinhu tera tera. Un sinhor ka ta kaba faxi nau. É pur isu ku ta oia omi la Kau Verdi more mokeru, mudjer ka ta larga. Un sinhor kes stória li dja ten más di 7 anu, 6 anu pa li. Kusa rabenta ben rabentadu, so ki múzika finda, ami N ka kaba inda. Ami N ta da pika pa kusa sai rápidu pa N dispaxa pa N ba pa dentu. So ki bu sabe a ki ten lus la fora ku ten lus dentu kuartu sukuru, a ki algen ta fika na jinela bu ta xinti sonbra. Ma N xinti sonbra kantu ki dja N dispaxa. Ki ku el go rapasi di nha zona tudu na jinela ta obi kili kila kili kila. Mi kantu ten obi fla si a ki mudjeris ka ta pode. Ma e ka bon ka sa ta grita ma e ka pode. Ten munti mudjeris ki kila sta na moda. E so bu mo na boka na mama dja pupa bu so bu kumesa pu mo na na zequinha dja grita e so bu mo na cadeira dja pupa e ka e ka não tem que assim kes parte lá é sabe ma tem parte triste parte triste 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 ma ninguém ka sabe nu sta lá mi na sta lá sta lá na casa não ami próprio ami próprio passa mais tempo lá ami lá fora ku carne zequinha Dintu ku bu fidjus, kuse ki na ta kore so mara ku praia? Dinheru ka txeu. Rabenta, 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 rabenta. Ami ti kel dia nu ta somara djuntu, ben di praia djuntu, ba pa li djuntu. Ami kel dia N ba somara. Nu sai mi ki N ba somara, ki N ki N bai ki N ta kontra, ta nkontra kes kes genti di nha zona rabidanti. Tudu N ta kre nogosia kos mil iskudu, o masan, o pon, o toresma, N ta kre nogosia kos pamodi é un djuda ku ta das. Ami, so nha, so nha tia ki nkoiaba inda, pabia nha tia nka sa staba duenti o ke, e txoma Olinda. Ami nstaba la na, e, la na, la, la na, la, la Somada, no, la Somada, undi ki nha ta baba, nha ta baba un kosi, pa primeru, nha ta baba primeru bes inda ka sima gosi ki ntinha xu. Ami kantu ki ntxiga la Somada, ntxiga la, la Somada, sa ki ntxiga ki nhoia, fla, ei, Bai ba fa nha tia mantinha ka ntxiga mas mina ki sta juntu ku mi é kabu verdi verdianu ma es sta mas bazofa ki imigranti bazofa xeiu di oru tanbe kaza ten tanbe mininu ku familia ten pai ta sta na merka sima sta la abo ta ten sorti abo abo ku ten un kusa podadu e ta lebau ti txiga e sima mudjer si kre da omi kadera e ta sai ta leba si kre la infernu omi tanbe si kre da e ta trabesa ta da ma mesti gera djobe nos somada sta tudu bazofa ki ntxiga munti algen ta pensa ma kel mina E ta sta na Europa ke ba kume Cabo Verde. Ma nau, ma mi no ta bisti ben, ta ta purfume, no ta bisti ben propi, ta pui dinheru na bolsu propi. Na manera ki N ta ben dinheru kaba bazan di dinheru na bolsu. Ah, mozinha, di ki jetu ten storia, storia sabi bo. Dipôs kan dja dja nu tinha más di 3 simana, e na kuazi na tempu ki N ta binha pa ki ki N ta ba ki N dja férias ta kababa. Dja dja muda, dja muda, dja muda, dja muda. Mozinho, e no Somada, ata vai também um semana pa Mpinha. Nga ta nga a mim nga ta ba, ta ba praia. Pe vai pe pe vai pa praia, pe bem, e ta conta nga ta yo nha filho la Santiago. Di ponta yo nha filho, nta para la na nha filhos um dia, ti ki outro dia nta bem. Mas ele ka kre pa mba pa mori, se na mba para na nha filho, manda da ku Zé Cadiau na mão de nha filho que dá certo. Si ba deta la nsin un linda bru deta. Kantu ki N txiga la Somada, nha tia Olinda fla-m si, Nha subrinhu, bu ta ben pa N ka odja-u ti bu bai? N fla, N sta li, dja N ben, dja N ben kantu bês, txuva, bu sabe, akua, nos kauverdianu aki, aki no ka ta sabe papia kriolu mas. N fla, Uai, N gai ben, txuva, txuva di ratxa-l furu. N ben nkodja-u inda pamodi N sta na putaria. Ka meste, ai, sai papá, ai, tê, nananã, kel-la é sô paranoia. Ami dipôs kantu ki, ki, ki N bai N kunprimenta, ki N fla, N fla, oi, i, mas ta bai mas, i manda xis pon ku xis laranja, si kuza pa kasa ku karu ki ta bai ti txera na kasa. El fla, Ki N sta mi ku mina bon mon dada si ki mina tene mo dentu kadera bu pudi fla dja soti do dedu dentu ka dja soti si na prega kais pa karabatadu pa un la kau verde mirante es te oiu ku el. Dipon ten konta otu storia dipos di kel li di kel storia li N ta kontal pa mi pa nhos ben djobe na na manera di da ku obu. N ka liga tenpu di kamizinha. Bu ka ta bu ka libra tenpu di kamizinha. É kel-la ki é mal di nos kauverdianu. I ten kel parti di pergunta pa familia. Ma di nha parti la ka ten tenpu. N ka sima N oia kel kusa la ka ta da tenpu propi. Di mi sima N oia la ki kusa labanta di un manera la ka ten tenpu na mundu. Nha, mi sta konta nha stória ki N pasa monti ténpu nha pasadu. Kuzê ki N ten aver ku algen? Kuzê ki ten aver ku nha stória ki N pasa? Nada. Nha stória é nha stória. N ka ta faze nha vida ma sen limia nómi ningen. Mi é grandi, N sa kuzê ki N ta faze. Mi ka ta konta stória ki N pasa. Tudu algen ten stória. I nhos odja, kantu dja la somada, la somada, i ki nha ta bai ku nha tia ki nha rinka dinheru ki nha ta da pa fasi konpra, ma nha ta ba oja nha filha, ma N ten kel otu dia, kel kel kel. El fla bu filha ku ta bu ta bai ma N ta djuntu ku bo. El fla para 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 para. El fla para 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 para. El fla ka bu fla ma sta ku nha sobrinha. N fla kusé? N fla, Ka bu fla ma bu sta ku nha subrinha. Ami N ka sabia si era mi na era nha família. É ka família pertu, ma nos era família. Há ki nhos oi algen ta konta un stória, nhos sabe antis di nhos ben komenta li. Ok? Nhos ka sabe kuse ki stória ki N ta konta é un kusa di monti ténpu. I, i mésmu ki N ta konta stória ka ten nada a ver ku ningen. Ten a ver ku nha stória. N ka limia nómi di ningen. I nhos oi amo ki bai. Kantu ki el fla. Ke txoma, ke fla di si mai, prima, ke fla di kel otu familia, ami N spanta, ami N spanta, N fla, el é familia kenha? N fla, nau, é familia pa ladu di nos pai. Mosinhu, la ki N odja ma algen aves falta di informason, falta di konhesimentu, pamodi bu ka ta konxe familia. Familia ta pega na kunpanheru faxi. Boa tarde, ta pega na kuma e faxi. Ami si N sabia ma nha família nunka kila ka ta kontisiba. Mosinhu, kantu ke fla família, ke fla mi el é fidju di mudjer, ami ya N ba festa la si kasa kantu bes, dja N durmi na si festa la kasa si mai, dipos e ben mura pa praia tudu mininu, u sabe mininu femia ki mura pa praia, kes kumida di praia, kes obu di praia, es ta forma mudjer rapidu. Mi N ka sabe mosinhu, N ta pidi Deus pa purdua-m, N ka sabe. Ma ma foi mau é mintira. Ka foi mariadu não. Ka foi mariadu. Ma foi triste go. Kantu ki nha tia fla me nha me nos é família, a nos é primo pamodi? Pamodi si mai, dona di si mai ku dona di nha pai acho ki é irmon. Acho ki é irmon. Entende? Acho ki es é irmon. Ma é família, na kes família lá, dja, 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 dja kontise, dja, dja vive kunpanheru lá Kau Verdi. Ami sima sta, e ben fika, acho ki ben fika grávida, ami tanbe N ka sta fla ma N sta fika ku el, ka ta da pa nu fika. Kuza ka fila, la kantu ki nha tia fla-m, ki nha tia fla-m, ami nha tiu dja odjaba mi la na kasa, irmon di nha pai, Eu e mininu la na kasa mina sempre fika e fa e para mal la fora ma mi nka sabia si mina e nosa familia mi kantu go na maria ki nta ben ta faita mi un simana era di era sabru mi nta binha kinta fera pa boa vista kantu ke fla ma nos e familia ke ate fla mi familia ke fla mi e fi el e fiju kenha n oia logo mi nos e familia nu em fala n fla nau ma kila ya nu ta para ti li pamodi kusa di familia o po kasa po fika un bes amor pa sempre o po ka fika ami n sabia ma kes tempu nka tinha kabesa pa n fika ku ningen i ka ta daba N fla ka ta da pa nu fika, nu papia fika si. É pur isu ki é falta di informason é dos kusa na nos kauverdianu a ki no afere. É txiga rinka obu finka sen pu kamizinha ku ta ten bu familia li. E txiga ku falta di informason a ku txiga na Kau Verdi pa purgunta. Pamodi si minina e txigaba la ke ke nu ke N flaba bo é fidju kenha? Bu ta mora undi? Nu nu é falta di informason ku ta kaba ta entra na un kanbeku sen saída. Ta fla no ta fla-nu sta ku família. É un kusa ki bu ka sabe. Ami nha tiu staba la, ma nha tiu fla ma kantu ki oja minina ton apaxonadu di un manera, tudu joven, el fla ma el ka fla nada pamodi el ka kre straga-nu nos dia. Ma é un kusa ki el ka sabe ki mi gosta di nsin. Di gosi di nsin, logu N ta fala ku kel algen na tilifoni, N ta perguntau, Bo é di kenha? Abo é di undi? Bo é família kenha? Pamodi bu ta, abo ta ten un monti primus ki bu ka konxe. Ami na oxi N ka ta fala ku nha prima ki sta la Nisi, ki si mai ku nha mai é fidju kada un di un irmon. No ta papia, Olá, tudu ben? Bu ta kila, sabe konbersu di omi modi, Olá linda, tudu ben? Kila, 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 kila. Logu bu ten ki ta sabe ku kin ku ta fala pa bu ka papia mariadu. É mesmu ki dja N odja primu tia dja manda pitada pa si subrinhu. É falta di komunikason. É falta di di komunikason. Ta ten, nhos sabe, ten munti algen ki ten un monti família ben pertu ki ka konxe kunpanheru. Dja é mesmu kes stória li ki bu ta bai Kabo Verdi, bu ta txeu ka meste sabe di mudjer ku ta txeu ta kontra ku el, pamodi mudjeris I duensa ka sta na kara, e sta pur dentu. Bon pesoa ka sta na kara, sta pur dentu. Bon pesoa ka sta pa nu papia o pa nu mostra ni sin pa nu fla ma nos e bon pesoa, nau, sta pur dentu di nos. A duensa ka sta pa oia la. Bu sa ntende? Ka sta pa oia na kara di algen. E si bu ta oia algen, bu ta tene familia na Europa. I mesmu ka ten família, bu ta txeka, bu ta txiga, bu ta involve ku algen, bu ta txiga, bu ta panha duensa, bu ka ta sabe. Pamodi bu ka ta sabe kantu algen ki kel algen dja nvolve ku el na Kau Verdi, bu ka sabe, bu ta txiga, ami ki kusa la kontise ku mi. N ben n ben lenbra ke kusa li, N fika N ta pensal más di más di sais anu, dja ten kusa li dura, dja dura, dja dura, dja ten munti tenpu. Nen koronavirus nu ka binha, nen nu ka pensa koronavirus. Kes kusa li é falta konhisimentu, é falta di di fala. Bu ka pode txiga na un algen. Antis di bu sabe kenha pa bu konkista, abo é bunita, N kreu txeu, N kre fase ku bo kel kel la. Bo ka bu sabe ku sta un munti, nhos sabe ma no nu ten un munti pai ki ta da kobu atoa, ten un munti mai ki ta da pitada tanbe atoa. Na tenpu ta ten munti fidju ki ta ka ten pai, ten pai ma ka sabe di kenha. Bo ntende? N ka ta ben fla ma mudjeris sa ta da kadera kel ma tudu algen sabe kuse ki N ta fala. Abo abo ta oja un omi ta ba Kau Verdi ta deta ku mesmu mudjer ki nos desa dja nu bai nu deta ku el. Entende? É por isso que faz si, se mora gosta de tava Cabo Verde, não tá querendo me envolver com alguém, ou não tá querendo conhecer alguém, não tem que tá perguntar, oh, boi de quem, boi de onde, que o termo custa, eu tenho que tá perguntar, eu tenho que tá saber. Pamodi cabo verdiano ka gosta muito de usa, usa camisinha. Pamodi naquele tempo, imagina se naquele tempo, nho tem nho por doente, Deus tá tá defende, se se doença tinha. Entende? Pamodi kel-la é un kusa mésmu fudidu. Pamodi bu ta txiga dja bu odja kel kusa novata, mama inbudiadu, kes kusa sabi, bo ta txiga bu rinka, bu rinka zeka diabu bu finka. Manhan bu ta ben, bu ta ben pu familia na dintu kasa duensa, bu ta pu mai di bu fidju duensa, bu ta pu mudjer duensa, bu ta pu pa fora duensa. E fudidu. E si tanbe ki nu ten ki ta bai, purki nu ta txiga na un algen, nu ten ki ta buska informason pa nu ka ba buska un algen ki alves ki é nos familia. Ami kel-la kontise ku mi, ka ta kontise mas. Kaba mas tristi bu ta envolve ku algen ki ta ser istu é na na di kel ki familia papia ku mi e ka e ka prima di manera ki ka ta da pa fika ma ka ta da tambe pa fika ku familia ki u sta mo ka ta fika ku el si u sta mo gosta ku ta da pa fika di verdadi pa fasi mudjer bu podi toma bu fla oia no fasi no ka sabi da riba familia no ta asumi un bes mas nau kel ami kila nka ta fasi kila kantu ki mi sabi n fla no papia no fika amigu pa oji i familia tranki mesmu familia trankilu. Ma kel-la inda é ka nada. Nada é kes munti nos ómi ki sta dentu di Europa, bu ta tene bu mudjer dentu di kasa ki nhos sta dretu. É kómu son munti ómi ku mudjer ki é sô ómi ku mudjer, ka si? Pamodi ten munti ómi ki ta fla mi N ka ten mudjer, mudjer ta fla mi ka ten ómi. É ka pamodi mi é sô ómi ki sta ta kume, mudjer tanbê sta ta kume. Nu ka pode ben da kulpa sô ómi Pamodi nu ka sabe ke ku ta faze. Pamodi na vida kada un ta faze si mudjer. Omi o mudjer ten ki ser E kela e por isu. Pamodi bu ta txiga na un mudjer bu ta txiga bu ta dita ku el bo ka sabe si bu ka sabe bo abo bu ka sabe bu pai ten un irmon ten fidju fora. Bu pai ten fidju fora bu ka sabe kantu. Bu pai ten bu ten su prima subrinhu su ami e kusa bu ka ta sabe. Bu ta ntende? E dipos ta txiga Kau Verdi tudu migranti. Ta bai ta txiga ta baza obu dintu Kau Verdi ka ta pu kamizinha ta panha duensa ten omi ki ten kabesa ki si odja pamodi pamodi ten un mudjer si ten duensa na Kau Verdi ka ta fla ma e ten duensa ten omi li tanbe ki dja bai Kau Verdi dja pu mudjer duensa ki mi nta atxa bizar bo yo sa mu ten kel duensa modi ku ta deta ku un algen sen kamizinha. Bu ta bu ta seta pa fasi kila sen kamizinha? Bu ta persebi isu? Abo imajina, mi nta atxa bo tanbe si bu tene mudjer dentu kasa. Mi gosi nka ta fasi mas. Si bu ten mudjer dentu kasa ki nhos ten nha konprimisu, bu ten bu responsabilidadi, so ka oferesi, si kre bu ta rebenta zeka diabu, ka bu kamizinha tanbe. Imajina bo oia mos ki ki ba la di Fransa ki bai. Fransa ten tudu un poku, ma Fransa tanbe é mutu grandi e ten ki ten kila ta kontise. Fransa ten mas kauverdianu, axu ki Fransa é un país ki ten mas kauverdianu na mundu. Es ta ba Kau Verdi bai txiga di kobu ben ku duensa. Koitadu mudjer dintu kasa ku mininu ku kila kila, kila é tristi mosi, é kusa mas tristi na mundu é kila. Pa imajina un kusa, abo ku mudjer dintu kasa, mudjer dja sabi bo ba fera mudjer, ma kila ta kontise, munti mudjer tanbe sa ta da kadera.